A for apple. Apple मानी सेब. B for ball. Ball मानी गेंद. C for cat. Cat मानी बिल्ली. D for duck. Duck मानी बत्तख. E for elephant. Elephant मानी हाथी. F for fish. Fish मानी मछली. G for grapes. Grapes मानी अंगूर. H for hen. Hen मानी मुर्गी. I for iron. Iron मानी इस्त्री. J for jug. Jug मानी जग. K for kite. Kite मानी पतंग. L for lion. Lion मानी शेर. M for monkey. Monkey मानी बंदर. N for nest. Nest मानी घोंसला. O for orange. Orange मानी माल्टा. P for parrot. Parrot मानी तोता. Q for queen. Queen मानी मलका. R for rose. Rose मानी गुलाब. S for snake. Snake मानी सांप. T for tree. Tree मानी दरख्त. U for umbrella. Umbrella मानी छतरी. V for van. Van मानी वैगन. W for watch. Watch मानी घड़ी. X for x-rays. X-rays मानी x-ray. Y for yacht. Yacht मानी बहरी जहाज. Z for zebra. Zebra मानी zebra. थैंक यू. लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा. शुक्रिया.